Ydw i'n gwybod yr enwau Cymraeg am rhain? Hwn fan hyn. Courgette. Courgette. Courgette yw e? Fi'n gwybod mae courgette yw e. Fi eisiau gweud cucumber. Obviously courgette i hwn. Sa'n gwybod beth yw e'n Gymraeg. Cylinder gwyrdd. Llysiol. Like, dim syniad. Fi'n mynd i dweud cucumber, ond fi'n gwybod bod e ddim. Ti'n blem dy fi. Be di o? Corbwmpen. Corbwmpen! Corbwmpen? Corbwmpen. Corbwmpen. Oce, ie, iawn. Right, oce. Corbwmpen. Corbwmpen? Wrth gwrs, pwmpen fach. Fel ie, corgi, ci bach. Na i gofio hwnna, corbwmpen. Corbwmpen am air. Corbwmpen. Cute.